wa miẹn mwẹ na, ye de mu yin mwẹ, de lele mwẹ joke yeye. Epa ni igho rre, ah, epa. Ebe wa ye park. Ebe wa ye park. Iye, uwẹ usi wẹ ka wẹ ne gho owa, ebe wa ye park 30,000. Epa, ba ya ẹdi wẹ. Ba ẹdi o. Ebe ẹdi o, ebe wa miẹn mwẹ ni wa kẹ kua. A ẹdi o. Epa ni igho rre. Iyẹn unu wẹ vbe otọ, ẹ na wẹ ni sunu ma. Okpia mwa na mwẹ okhuo owa, ẹ ma. Ọ sunu wẹ ye na. Ẹ wa ye na. Ẹ te vbe dekun iran vbe odẹ, ẹ dekun iran vbe, vbe mẹ so, vbe mẹ so. Ẹ na wa fian ma rọ. Ẹ na wa fian ba biẹ owa. Ma vbe ikun nẹ wẹ ya fẹ. Ẹ na wẹ ọma. Wẹ wẹ wẹ. Ẹ wa wẹ kọ gi mọ ni kọ wẹ. Wa zin egbe. Ẹ ke gi mọ ni kọ wa zin egbe nẹ kere. Ẹ na wọ ma. Unu igho wa o ba. Ọ wẹ 10,000. Ẹ na wẹ ye. 10,000. Ẹ ghi ne mẹ 10,000 ya. Unu ya. Ẹ ku ku kere kere. Ẹ na wẹ riọ. Ẹ na wẹ, moreover, wa eva na nia. Eko zọ gba, ẹ i lo lala, ọkpa ẹka, ẹ i lo wa eva. Eke a to ọtẹn, u na wẹ, ọ vbe kẹ, ọ vbe kẹ, ọ vbe kẹ, ọ na gbọmwa. Eke a to ru, ẹ na ma wẹ. Wọ, ọ na. Aba na. Inu amẹ uwẹ ọtẹn. Eha. Ibala, ibala, mudia, mudia. U mu olo ne uwa. Epa, ẹ, wa ka u mu olo ne uwa. Epa, mudia nẹ, ọkpẹkan ne ọ lo ni, ọ sẹ gbe. Ọkpẹkan ne ọ lo ni, ọ ghi zẹ rikhan, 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 rikhan. Emwi erriọ wa ye. Iye kọ na sọlẹ, ọ da ọ sọlẹ, instead ni ma rẹn dẹ ọ ma vbe rẹ na, ọ wọ kpa yelo. Epa de, epa no dey joke o, epa ẹsu o. Ẹ ya yọ kpa epa. Fi, ẹ lẹ kere, ọ wa rhie ukpe yi wẹ, fi, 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 ọ si ẹdẹ ọkpa rre nọkpa. Ọ wa si ẹvbo. Ọkpa nọ. Ẹ wu nọkpa ni ya. Wo sunu, unu ya wu wẹ. Ọ wẹ 10,000, ka tama ọ 10,000. Ini gha kọ na 6,000. Ọkpa ka lo ni, ọ na gha 2,000. Ẹnẹ wẹ ne iran la ru. Nana gha wẹ na wa ka vbọ du ọrọ. Imobo wọn tiẹn ọrọ ni. Ẹkẹ erhukpẹ ye wẹ na wẹ ta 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 na. Ekere lo vbọ. Emwi ke vbe la tẹ vbọ nia. Emwi ke la tẹ vbọ nia. Ọ mwẹ egbe lẹghẹ yan na. Ẹ ma ta. Emwi ke la tẹ vbọ nia. Amọrọba, a bi jọ ọmọ ya vbe khin. De tie ẹre ọkpa vbe khin gba na, I wa rẹn ne iran rhie oya. Papa, ẹ de tọ ni. U ka ẹghẹ rhie ọmọ ya koko idiọn. Ẹ, ọ ya ye na. Iran wa lukọ lele ne ẹgbẹ, iye ọmọ ya kun. Wa la, ugbẹn ikodo ọkpa. Ẹ, ọ ni ru. Ọ ye gu iwu. I ghi tama ọkpa, I na wẹ coconut no dey for my breast. Ọ wẹ ne a rhie ọdẹ olivia, ne I ya dikun. Ẹ, rhunmwuda ọmọ na dey for the kiodu ya ke a dey. Ọmọ na dey for the kiodu ya ke bu wẹ a dey. Ọ sẹ ne coconut na ẹ nọ. Coconut no dey inside. E no dey. E no dey. Ni mu a dey. Ye te se ni fa coconut. U gha dige, ọ ma coconut rọ da o. Ọfure nọ na. Ẹhẹn, ọtẹn la bu ẹta. Ima o ne, ima o ne, afuẹ, ayi mi baba. Ọ nọ mu mọ wọ. Wẹ go to lia go aba coconut. Ẹ jẹ u mu ẹ, ẹ jẹ u mu ẹ. Ẹ jẹ u mu ẹ ba. Ẹ wa la, na ẹ o. Mo tọ na yin. Kevbe wẹ ọkpa ka yẹn lo ne uwa eva. Igho ne iran kherhe gbe ne uwa eva lo. Imẹ a zọ ẹre o. Rhunmwuda eha miẹn vbọ, eva nọ kẹ uwa te wa koko, uwa wa miẹn ẹre. Ne a wa miẹn wẹ igho ni sẹ uwa eva ghae. Ẹghẹ ne uwa 6,000. Epa, bẹghe ka wa dunmwu. Bẹghe. Bẹghe ka wa dunmwu. Wa dunmwu dudududu, vbene eji ga yi. Ah. Epa, wa lu eva nọ kẹ. Rhunmwuda wẹ a gha ye office iran, a na wa ye office iran, 500 naira. Iran gbe yẹn hin uwẹ sẹ, iran gbe na ọga do mọ, do mọ, 500 naira nọ. 2,000, iran gbe mẹ de yọ. Ọmọ, three five. Baby. Ya rhie la ọmọ. Epa, epa, ya na wẹ sue ja na. Wa hia fo. Epa, wa hia fo. Ya ni wa hia fo. Epa, wa hia fo zẹ. Epa, wa hia fo, ya la owa. Ya na gbe sue part two. Epa, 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 kọ wẹ sẹ. Epa, wẹ sẹ o, wẹ sẹ. Wa, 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 ko. Wa yo bi ẹkọ ini, ya gbe te na, ya te wa. Ọ, Christmas o. Saro. U tie nẹ, vbọ sunu? Vbene a ya ta kua. Kpe ba, kpe ọba mwẹ tunu iran eva. Wa gbe ẹbiẹ o, vbene a ya ta khua mwẹ. Gu mwẹ guan, khua wẹ, khua wẹ, khua wẹ, vbe ọ sunu, wa gu mwẹ guan. I tota ne gu mwẹ guan. Fuẹko, fuẹko. Ẹ, wa tẹ, wa tẹ. Ẹ gie a khua wẹ, ẹ gie a khua wẹ ku, wa tẹ, nẹfo, nẹfo. Wọ́n mi wẹ emwi ne u sunu vbe jungle, remains in the jungle. Ẹ, tẹ, ghe, iyokọ vbe rrọọ. Emianmwẹ na tama iye wẹ, ugbo na, u vbe lẹlẹ, u vbe grade ẹre, emianmwẹ na tama iye wẹ, wa o, wa, ya, wa, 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 Jesus. Fuẹko. Ẹ, a da dọgọ yi, wa fuẹko, wa fuẹko rere. Ovbi mẹ siri mẹ wẹ na wa gu ovbi mẹ ovbi na. Ẹhẹn, ya gbe ovbi vbo. Ọ wẹ ovbi mẹ. Ọ wẹ ovbi mẹ. Mẹ wẹ ọ wẹ ma ege na. Mẹ. Ọ wẹ. Hey! Wa na, wa o. Fuẹko. Let me tell you. Let me tell you. Erha mwẹ vbe Osula. Erha vbe Osula. Erha mwẹ vbe Osula. Iran na gbinna rhunmwuda Fuẹko. Iran na gbinna. Iran wẹ iran wẹ vbọ. They say they love him. Satokoyo. Oh, brother. Emi a ye nọ. Yes, sir. Wa, wa ọkpọn. Tọ. Tọmọ. Wẹ na khian gu ọghe ọtẹn nokpia. Iya. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Tiwe ne wa nọ, eh? Wẹ sẹ. Emi a ye nọ. Vbe ma? Sato, ọ ghi ne I gha khama wẹ ẹdẹrriọ. I na wu wẹ, I ma wẹ gba ko yọ nẹ, I ya dọmọ ukun na. Igho, ọ igho ne ọ rrọọ, I do bu ẹdẹ rrọọ ni. Osamudia, ya nẹ ra, igho ukpọkpa, ẹ i rhie nẹ nodẹ, I wa ra, 1 year rentage, ẹ i te nẹ ra, I wa rhie nẹ. And levba sẹ evba, eto na, ne u ke mu emwi, ọ gberra uzọ dẹ kure, ọ kure ukpọkpa ne eto na ọ kia rrọọ. Ọ kan wẹ a? But ẹ i ye nẹ na, vbene ọ ye, ẹ i ye nẹ. Vbene u mu sẹsẹ na, u wa mu eto yu. Uki ọkpa, uki eva, uki eha, uki enọ, uki isẹn, ọ ghi rhie ọkpọkpa, a, ẹ ma na o. Emwi kpo levba sẹ evba, emwi kpo mẹ dee. Vbene ẹghẹ na ya na, wa fi wain wain. Eto ọgbọn, ukpo ọgbọn, ọ wa rẹn miẹn uwẹ, ọ rẹn vbene ikpo dee. Ẹ ko vbe tama ẹmwẹ ikpo dee, ọ gha miẹn uwẹ Sato, ọ ghi miẹn ikpo sẹ otọ na. I do, I wẹ eto vbe ru, I do khuọn vbe ru. Ma miẹn ẹvbo, ma miẹn uwẹ na. Wa rẹ na. Ezeki na, a ghi ni igbo na, ọ vbe ne dẹdẹ, I ba ne ya fẹẹ, I do viẹ alamako yọ. Alamako na long span roofing sheet, I do viẹ ọnii. Then, I ba ne ọ rrọọ, wẹ na te ark, I do wẹ, ọmwa rẹn gha gberra, ọ vbe igho owa na, ọ wẹ okpia na, ọ ma gele yan owa na, but vbene uwa ye sọnsọn na, ẹ ma bu wẹ ọke ne ọ rre egbe owa na. So, ne u la ghẹ uku ẹre. Dọmọ. Wẹ worry. Mẹ a vbe, ẹko aro gun wẹ. Wẹ a vbe kpo ukpo ne uwẹ ke so ya lele mẹ khian. Sato mọ guan. You know what I can do now? I've been doing it now. Dọmọ. So wẹ wẹ ni. The tenant. Eh? Tenant is now. Okay. So, ma, a vbe wa vbe a vbe dọlọ wẹ ra ye rhunmwuda wẹ. Ẹmwẹ na ma i miẹn dẹ. Ẹmwẹ tama. Ẹmwẹ igho. Nena nẹ, I ka ta sẹ igho, ọ ghi igho ne ọ rre dobọ ẹrọ ni. Wẹ sẹ. Take good care of you. Udo tọ nẹ. Wẹ ne otọ rre mẹ. Ẹmwẹ ya ta, Sato, ẹmwẹ ya ta. Ọ tọ ne ọ rre wa sẹ odọ. Obọ wa ni. Owa ni, ibọ khian, I ma i wa ibo ese vbene ọ ye nẹ, ẹ i ma ka rre mẹ. Di moto nẹ. Imoto ẹfi, imoto ẹfi, wa di moto ne ba gbọn, do ya ọyọ egbe. U ma vbene ẹvbo na, ya do kpo khian vbe fua. Ẹ na ke do lẹ ye emwa wẹ, ma miẹn igho ya mu ọnọkpa i na rre. Ne I kie owẹ nuẹn, ne a service engine mwẹ. Then after that, EBS, ITV. Sato, ẹ i rriọ, ẹ vbene uwẹ ta ẹre. Okay, wẹ wa ghe nia. Wẹ wa ghe wẹ nia. Etu nuẹ. Lẹkun nuẹ. Ọ fi wo yọ ma wa. Sato mẹ wẹ mẹ ku. Iyobọ ẹre ni rhie nuẹn. De iyobọ na hin? Wẹ ọnu. De iyobọ na hin? Wẹ ọni khuo ni o de egbe iyobọ na ni gualọ ẹvbo. Wẹ sẹ. Boyfriend mwẹ ma mwẹ igho. That does not mean I should go outside to rough myself. Sato. Thank you very much for your money. Wẹ boyfriend. Sato. Wẹ boyfriend, ọ na mu otu na yin mwẹ. Ọka wẹ, ọka wẹ ni gbe kpa yọ vbe ọhun. Ọ gbe kpọkpa. A boyfriend, a ne kpo, ọ ma sẹ ne ọ fi uvun. E boyfriend, a ne dẹ ne ma sẹ. Boy, na wa ko yọ vbe ban. Ota na, eto ni khian ya ru yọ. Sato. Epa, ni. Lẹzọ lẹ mwa rẹ. Ni tuẹ o. Zọ wa gbọ. Ó dàbí yóò nílé ìlú bọ̀ ni, kele era. O, e wa ru nu tota yu ma. Ẹ ka fẹ gẹ yo ni, ẹ nẹ. Sato. Ọ na wa sa mẹ ye. Laza, zọ la mwa na rẹ. Gbẹ wa gbọ. Wẹ ne wa na mẹ yọ bọ na. Nonsense. U ma bun ọ na mu to yọn, ọ vbe kpọkpa. Wẹ kan wẹ yu wẹ. Piro, piro, kpia. Man enough, just you. Ovbi landlord. Oh, ọ gualọ ọmwa ne ọ rhie cockroach si mwẹ. Man, give me your best. Let me look like kung fu. Kung Fu Panda. Iya. Gbegbe. Mẹ wa. Wọ́n ní gbé mi ọ̀pọ̀ ìdí ọ̀wẹ́. That's one hundred for now. That's one hundred for now. Wọ́n lọ, wọ́n lọ fi àwọn olè. Mẹ ma mẹ bọ nẹ. Wọ́n ní yọ. Tama, tama, na, na, tama. Iya. Etu a te gbinna ba. Wa ru nọ nene na gbe tell me. Etu a toast me. Ma ka tama o. Ẹ ma ka toast my sister. Ye landlord. Ẹ wẹ do a toast me no wa. Ẹ piro. Mẹ kọkpa. Wo ni pa. Ebe ne ọ mu wo, ebe ni bo kan. Uda, even ẹho ni a ro kẹkan. Wa ebe, wa kpọndu. Ọghe ni na wa rrie o. Na yẹrẹ yo bọ ye no fẹ ye ye. Ọna wa kpọ. Afian. Wa ma ta. Bumpy! Hey! Etẹn na lọ wẹ ọna wẹ la. Ẹnọ bia sunu na vbe na ye lasa nọ kẹkẹ ya. Agba wẹ kẹ wẹ kẹ ma gbọn. Ita gbọn na. Lagba obi. Ah. Mo na na wẹ, o gbe ti tu wẹ. Lagba obi. No ya kuele. What you can do? I love you, baby. Please for me. Ó wà wẹ̀, yes, not need to think. Ẹ lọ lọ wẹ̀ àwọn ìyẹn lẹ́gà yóò bẹ̀ wọ́n tọ́. I'm not taking first. No, no, ma. No, you give am yes. Ẹ tún wo wù wá. Báwo tó máa ta máa wẹ̀? Gúnà, gúnà, gúnà. Àìdọ̀ ayé wẹ̀ lẹ́gà tó. My come first. Maria. Pardon. Mẹ ka zẹ vberriọ na wẹ, ogbolu ya kpa, uwa vbe ya rre. My dear, go yọ, u preach ma. Wa vbe họn na. I wẹ ne introduce ẹ ma. Wa mu wẹ wa ye na. Eri zọ sẹ na. Eva, eva nọ. Eri mose na, eri zọ sẹ na. Ọ ye vbe uwẹ ye te ugbo la. Ẹ wẹ ne a muẹn. Oh! Asọn. Agbagba. Yeah. Akwe ka wo mo na. Oh, we watch. Okay, yeah. Eh, eh. U ma miẹn rhọkpa kherhe. Wo nu yọ ma o. Kherhe o. Wo nu yọ ma o. Honestly, I don't understand that. Kherhe, ọ i miẹn na. Kherhe. Rhunmwuda uwẹ ne unu a rhie ne imẹ, ẹ ya gualọ spare tyre. Ọ khian gu mwẹ mu ne ọ mu la, ẹ ya gualọ. Ya wẹ ne ọ ma wẹ re. Ko yọ mẹ. Yes, sir. Ọ vbe tama sẹ yọ wẹ ma vbe gbarọ. Epa, ọ gha ta wa, wa te ka gbarọ. But wa i rọ nian. Vbene ọ ka ta na, mẹ ọ ghi re ẹguae khian ghẹ. No gun wẹ yọ wa wẹ vbe ru ta ni. Ẹ, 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 wo, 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 wo. Ọ tama sẹ mu yan wa na. Wẹ wo na mo ta, mo ta, mi block. Ọ gha te gbe ẹmwẹ rriọ. Epa, ọ ni a ye na. Mu, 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 kẹkẹ ni. Ẹ, egbe ku wẹ yọ na. Ne I ya ẹvbo ovbi ọkhan, ovbi ọkhan ne ọ da gualọ iwinna ẹvbo khin. Ẹvbo ne a ya preach lele ore. Ọ gha yin wẹ ye school a na ma na miẹn iwinna. Egbọ na i se, iran ya preach lele a do wa. Ọ biẹ ka viọ, ọ dia ke pastor. Ẹgbẹ wu mẹ na. Ẹgbẹ wu na wa nọ. Wẹ gu guan, wẹ gu, wẹ gua guan. Ẹ, o wa respect pa, pa. Ẹ respect ẹ. Ah, wa guan gbe. Ivagọ, ivagọ yu ohun. Ivagọ yu ohun. I wa ba ẹre nọ. I ba ẹmwẹ, ẹ na hun. Okhuo ni wi khian rrie, ẹ na hun. Biaka, okhuo ni wi khian rrie, ẹ na hun. Is that true? What are you saying? Now you are talking. Amata wo ye. Awo me yo, egbe ya. No, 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 no. Yes, obo, box. Okay, relax. Ya se gbe moto ghe. Isa na sa te ya gbe. Wẹ da na. Okay, come, when you the letter, no? Mẹ lè ta lọ. Ore nẹ. Dọmọ baba, dọmọ. Ọ sunu go, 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 go. Ẹ, ọ ya na, ọ ya, ọ ya. Anọ. Ọ ya. Ka bọ, un ya yin gbe. Before. That's good. Ọ ma mo vbe church ẹ lele egbe gha dee. Ọ na vbe gbe ọgua egbe, ọ wẹ gba khian ni, vbe iba ine. Wẹ na tie mi tie landlord mẹ na khian. Ka bọ. Wẹ. Vbọ sunu na, vbọ sunu, vbọ sunu. Come, ẹ wa ghe mwẹ. Iyẹn wẹ? Wẹ? Yeah. Gẹdẹ sẹ. Ah, okay. So wo? Mo se no yi. Isa! Ipa ni jibẹ yọ rua. Sẹ, yẹn mẹ kene re. Wa gu mwẹ guan. Guan. Gẹ. Guan. Emwi kpọnmwẹ sotọ. Iran wẹ landlord wẹ rhie igho mẹ. Ọ wẹ sukpin ni mudia hẹ. Ọ wẹ nọ tie ya wẹ. Ọ wẹ landlord. Ẹ wẹ. Mẹ pay owa. Ni mudia hẹ Valentine's Day. Bi ga sa nẹ ọ ya, ọ ya. Iye kiri ghe ni kpo mẹ. Yes. Wẹ ni ya go spare tyre. Nọ hẹ amulẹ. Ẹhẹ. Ẹ kpa, ẹ go spare tyre nọ ma. Nọ ma nọ ma. Nọ gu mi amulẹ. Because nọ grade ukpo ni, ọ ma grade ẹ. A ma yọ yọ yọ. Ẹ ni a ma. O de mo ti get dollar. Hey, hey. O wẹ wẹ pick up na dollar. Ẹ pick up. Wẹ wa benu wẹ re, nu wẹ ṣe. Ẹ pick up ma, ẹ kẹkẹ na pẹ. Kẹkẹ na pẹ. Wẹ. O de ni mo ti get dollar. Kẹkẹ na pẹ. Ọ ghere phone mi na, ọ ma. Wa wa fa igho. Epa o. Eo. Epa. Eo. Uwẹ sosi ọna. Wẹ ma wẹ jagaba wẹ ni, okita nẹ o ye mu wẹ wẹ. Igbe ni dẹ gẹ ni ka. Wọ ugwu ọna. Ọna. Sọ na, wẹ ma bọ na. Ima. Wẹ ma organizer na rẹ gba ban gbẹ. No, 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 no. Ẹ organizer mẹ. Wọ́n ṣe ta gba ban gbẹ. Wẹ rẹ ya mẹ wẹ bo wa. Ẹ organizer mẹ go. Okay. Ya, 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 ya. Oya, mi sọ. Mẹ don push me. Push me. Wa yo, wa yo, wa yo. Baby, come here, baby, come. Baby, come. Baby, come. Ugu. Ẹbẹrẹ nọ, wa ẹ contract wa sign rẹ na. Wa tọ pẹsa. O wẹ sa da. Imi ẹ de wa kuro. Ẹ o, mẹ wẹ. Wọ́n pa ro wa. Ẹ contract mi wa mu rẹ na. Osun la, ivie tuẹ hia. Oko. Wẹ vbe hia? Kakabọ, customer ọnrẹn yan wa hin. Ẹ nọ. Ẹ vbe avan. Ko yọ. Dọmọ sa. Ko yọ. Wẹ vbe hin, wẹ yan. Kakabọ. Ivie tuẹ hia. A gha vbe ta wẹ kakabọ wẹ, I wa rẹn yan te emwi sa yọ na gha rrie ga. Ivie bọ ivie tuẹ hia wa hin. Tao. Ẹ yọ tuẹ ye. Owẹ yan ni wa fi ọkẹn. Ko yọ o. Wẹ vbe o. Wẹ nana kpa re, lele otu wẹ nẹ kua wẹ mi rhọkpa, ẹ wẹ khian vbe a ye. Wa vẹ nẹ, kẹkẹ a dee, wa vẹ nẹ. Ne ma na vẹ, iya ne u vẹ, ne u mẹ nẹ. Dọmọ a ye ye. Ah? 6 feet ọwẹ. Nọkpa gha fian, nọkpa yi kọ ya rrie, ọ ya dẹkpe. Iran wa vẹ. Ya. Ni mẹ ta si landlord nọ, u fẹn si ọ. Landlord nọ, ọ te ye ke ya mu kwa mu. Ọ wẹ te ye ẹgbẹe mwẹ ya sẹ ye ke la kẹrẹ fun. Ọ wa akpọmọ wi, ọ wẹ emwa ni. Ẹhẹn, ọ ye tọsi agualẹ. Ọ na wi. Ọ ye tọsi agualẹ ni, wa wọ ma. Vbene uwa miẹn na, unu ne ọkpa wa sẹ ọghẹ, 10 naira shishi. Ẹguẹ. Du wa na vẹ nẹ, wẹ tian na tian. Mẹ rhie ẹre ya tota. Wẹ nọ ba. Landlord, wẹ rhie na ya nẹ. Sẹ ne a re. A re na na. Sẹ ne a re. Wẹ na i de vbe nọ, i ye ẹgbẹti ni ẹmwẹ ọta kan wẹ rhie. Ni gbẹ ne ẹgbẹti ya de, de wẹ yọ. A re fua. Ẹ o, iwu. A de wẹ miẹn unu. Mẹ gha vbe miẹn unu. Ọmọ khin. Iwu. Ọmọ khin. Wa gia jọ. Ẹ a kpe ikpẹ. Degbe odẹ nẹgẹ mu ẹ. Akwa yẹ kẹ ẹ, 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 mu da ọsùn ẹ. Ẹ, lahọ wẹ ẹ kan rhe gbe. Lahọ, lahọ. Eo. Lahọ ẹ kan rhe gbe o. Eo. Ẹ, usọ na fi wọ yẹ. Eo. U bu ẹre. Lahọ. Aba ko de ba ma. Ọ kha na wa fian wo. Imoto eva nọ viọ a dee. Ọkpa mọ digẹdu, ọkpa kikọ. Ne mu hẹriẹ eva. Ama o, mẹ rhie ẹre ya ọta khẹ wẹ, ne I na he fo rọba wẹ, ghẹ, ọyọn wẹ, ọyẹ, mẹ a da kpẹti mu oku wẹ. Ighẹ ọgha na moto nọ fi, ọ gua.